Gyal, from mi know yuh look nice, put yuh one inna di air. Yuh a yuh man first choice, put yuh one inna di air. Wine up yuh body, put yuh one inna di air. Yuh know it's Gangsta D representing. I mean, I seh, yo, yuh done know a crazy ting, yuh see mi? A di video shoot we deh yah a deal wid. Big up Fireness. And big up Michael, real boss. Yuh understand? Yuh done know, a bare real people round here come fi support Gangsta D video shoot, yuh see mi? Big up all a di real people dem. Yuh see mi? 'Cause yuh done know, yuh have some people a hate pon Gangsta D. I seh Gangsta D, Gangsta D a real youth round here. Real, real youth. Mi heart clean, yuh get mi? I seh, yuh see how mi clothes clean? A so mi heart clean. Sure. And nuff people still a hate pon Gangsta D, and Gangsta D a real youth round here. And dem a try fi stop music career. But mi tell dem this, yuh cyaan stop Gangsta D music career round here. Gangsta D a go strive. And dat nuff a unu fi know. Mi a go strive round here. That's why mi do dat tune ya fi nuff a unu. Nuff a dem nuh waan fi see mi strive. Nuff a dem nuh waan fi see we mek it inna life. Fi di 2013 is a big house and a bike. Benz inna driveway shine and nice, and di hottest set a gyal wid dem nookie nookie tight. Skin well clean, nuh full a donkey bite. Gyal, yuh look so beautiful inna yuh tight. Nuh fi wash, nuh fi cook and treat yuh man right and spread up. Hear mi nuh, man. Yuh better know. Gangsta D. Rep, rep.